Allora, io ho 58 anni quasi 58 years old. e- Wow, you look younger. She looks very younger. e Ok. faccio un lavoro sedentario perché sono un funzionario di Stato. Mhm. Allora- So she works mainly on sitting position computer. Allora, il problema qual è? Si è scatenato dal fatto che un anno fa ho avuto un grave incidente per le scale, nel senso sono caduta per le scale e mi sono fratturata entrambi i polsi, due fratture so scomposte. fractures on both arms. Qui mi hanno messo una placca e Surgery. qui i chiodi che... Ok, some surgical nails and screws on both sides. Adesso qua mi dovranno rimuovere questa placca, però diciamo questo è un aspetto tutto sommato neanche troppo... Ok. Quello che invece diciamo la conseguenza che avverto è che questa cosa per un sistema di compensazione, non lo so, mi ha scatenato un dolore forte alla spalla. So probably the accident and the surgery makes a kind of compensation, and she's starting to feel pain on the shoulder blade, trapezius. We will work on the cervical, but we could explain some exercise for flexion and extensors of the wrist and the elbows. Allora, non fa male niente. It's not going to be painful. Ecco, io faccio fatica a rilassarmi, te lo dico. I'm gonna check. She said that she's not good to relax. No, I cannot confirm. Sei super rilassata invece. Meno male. Quindi alla grande. È stato il video. Bravissima, abbandonatissima, abbandona tutto. Brava, relax, bravissima. Abbandona, finito. Ok. And now, other side. Bravissima. Ok, it's just an experience. You see that it's not painful, you are getting more relaxed. Allora, try to release just a little more this side. Brava, prova a rilassare ancora di più. Benissimo, benissimo. Ok. Yes. We got a little fusion here between two vertebrae because of the arthrosis, and I'm going to change the technique. Comoda, comoda. Pieghiamoci in avanti. That's enough, just a bending test. Torniamo su. Everything fine. Ok, no scoliosis, nothing. Probably she will relax a little more because she's laid down. So let's check. Ok, once again. Rilassatissimi. Brava, abbandona tutto. Perfetto. Ok, we got it. Abbandona tutto. Brava. Oh, we got it. Fine. Changing the position, we make easier the approach, and we will work more on this side further. Generally, this kind of surgery make an important retraction of these muscles. So, for example, for this muscle, we have to make this kind of stretching, and for the other ones, we make this kind of flexion. So, we're going to release all the extensors of the wrist and the elbows. It's a little painful, but you can stand it. Allora, non avere paura di cadere. Faccio tutto io. Andiamo con molta delicatezza, brava. Lascia cadere le gambette, peso morto, brava. Ok. Lei si è addormentata appena si è sdraiata, proprio sì, fantastica. Quando mi ricapita? She's just sleeping since she lay down. Release your legs, drop your legs, brava, lasciale cadere. Ok, face up, that's fine. Bene. Allora, non mi dai fastidio, qua, quindi tu rilassati. Giù le gambe. Brava, morbida, morbida. Ok, rilassa, fuori l'aria se vuoi. Brava. Morbida, morbida. Ok. E adesso, ancora rilassata. Brava. Rilassatissima. Brava. Rilassatissima. Brava. E ci siamo. Prima pausa. Molto bene. Giù le gambette. E andiamo. Brava. Lascia fare a me. Ok, ancora morbida. Ok, e adesso torniamo sulla parte alta. The main issue is just cervical. Tieniti bella forte. Bravissima. Ok. Ok, ci siamo. Molto bene. Lascia tutto rilassatissimo. Brava. Buono. Testa di qua con calma. Benissimo. Lascia tutto rilassato. Ancora.
Eccolo qua, ce l'abbiamo fatta, alla grande. We got it. Wasn't easy. Wasn't easy because there was this arthrosis fusion between two vertebrae because of osteophytosis, and we had to unlock that. So it was a real stuck condition. It was fine. That was the main goal. We are going to unlock these joints every 6 months, so twice a year. But to make this kind of fusion, we need about 5 years, 6 years. So just do that twice a year, and we are safe. It's not going to happen anymore. It's a very interesting question because that's all about fusions between different vertebrae because of arthrosis, because the osteophysis and the osteophytosis. That's the kind of issue we're going to meet when we have lack of movement, lack of range of motion. Yes, we reduce the range of motion. So it's a very good question. Once we make this kind of treatment on the cervical, so we unlock the vertebra, it's important to make some stretching because we have a retraction of the muscle. So after the manipulation, it will be useful a stretching of the muscle to make it longer. Oh, fermi lì. Ok, Mi è venuta quella che i miei figli chiamano la gobba. la gobbetta. Cioè, She's talking about a little hunchback, so the hump we have on non the... so se è sempre dovuto a questa contrattura della... She has a good spine and she has no hyperkyphosis, so she has no curve. But she's starting to have this hump right here on the neck. So we start from the posture and then we get and we gain the pain. So it's very important to unlock the area, stretch the area, and then work on the posture. So we solve the whole problem. And now, yes, just the last technique. Solleva la testa, giù, ti rilassi. Brava, comoda, comoda, comoda. Abbandonatissima. E andiamo. Ok, com'è andata? Benissimo. Benissimo. Ce la senti anche un'altra? Sì. Brava, abbiamo una mazza. A lei lo posso Una kamikaze. John Rambo. Allora. Eccolo qui. Adesso ci siamo. We prepared with all the other techniques this final approach. We couldn't do that before. Ok, sometimes after these techniques we have some kind of dizziness, so Come se sentissi che sta... let's wait because you cannot stand up. Wait. Take your time. Confermi? Tanta Sì, bella no. leggerezza, Sì. tutto a posto? Ok. 10 anni di meno. Capirai, già te li portavi bene. Allora siamo al 58, 48. Ok, we have a 38 years old girl. Yes, great. È andata molto bene. Adesso poi vedremo anche con te qualche piccolo consiglio per la postura al computer. Tutto il resto un po' di sport e basta. 2 volte l'anno facciamo questo, just twice a year we are going to work again. Some tips about the posture while sitting and some sport, always the same. And we can do something more with the physiotherapist about the stretching, for example. That's fine. So let's say goodbye to our friend. 1, 2, 3. Bye bye. Thanks for watching.